الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, тахан вайна массарашта ховш да, дерригача дунен тӀа дӀа-хьа даьржа латташ долаш да из убал, из коронавирус яхаш долаш да из лазар. Тахан вай мехка хьакхаьчад из, вай мехка дӀа-хьа даьржаш латташ моттиг я из. Цудухьа са дехар хургдар мехкахошка, боккъала, цу убалах, цу лазарах лорадалар. ТӀаккха Дала Къуръан чу: «لا تلقوا أيديكم إلى التهلكة», аьннад вайга, шоай дегӀамаш хӀалакхилара чу ма тувса аьнна. Вай дегӀамаш Дала хоаттаргда вайга, вай уж хӀалакхилара чу тувсе, цудухьа лорадала дезаш да вай. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «لا ضرر ولا ضرار», хьайна наха зе ма делахь аьнна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу убалах мишта лоравала веза хьо, аьннад вайга Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из долча шахьаре дӀачу ма гӀо, нагахьа санна цхьан шахьаре долаш хуле, цу шахьаре дӀачу ма гӀо, нагахьа санна хьо вагӀача шахьаре из лазар даьржа моттиг хуле, цу чура ара ма вала. Из фу яхилга да, ара ваьле кхычахьа, кхычахьа из дӀачу ма хьо яхилга да из, из лазар убал дӀачу ма хьо яхилга да из. Цудухьа вай хӀаране цӀенош иштта да. Из долча цӀагӀара дӀачу ваха йиш яц, из долча цӀагӀара ара ваьнна кхычахьа наха из дӀа-хьа даьржа долаш дола хӀама де йиш яц. Цудухьа боккъала дехар хургдар, шоаш лорале гӀулакх доацаш ара ма довла, цхьа геттара сагота хӀама хилча мара ара ма довла. Бераш ара ма довлийта. Тахан дӀа мел хьежача метте нах лелаш ба, бераш лелаш да, цудухьа. ТӀаккха цхьаволаш вола сага из шийна дийца ца ховш, из лазар дӀа-хьа доаржаде тарлу цо, йоах, лораш. ТӀаккха цу мо долаш долча хӀамангахьа лораш яхар дар важиб да вайна, лорадала деза вай. ХӀана аьлча, эггара цхьа сагота ваханза варгвоацача метте мара ара ца воалаш. Сагота ваханза варгвоаца моттигаш малагӀа я? Аптеке. Аптеке водаш вола саг чӀоагӀа лоравала веза, хӀана аьлча могаш мел воацар цига вода. ШоллагӀа йола моттиг, дӀа вай яа хӀама эцаш йола тикаш я. Цига чу водаш вола саг чӀоагӀа лоравала веза. Маска елла, перчаткаш ехка, лоралуш ваха веза чӀоагӀа. ХӀана аьлча, вайна ховшшехь вай из лазар дӀа-хьа доаржадой, нагахьа санна ше могаш воацилга ховшшехь вай из дӀа-хьа доаржадой, вайга Дала, пайхамара из хоаттаргда, из хӀама. ХӀана аьлча цига метте бехктокхаме оттаргда вай. Из йиш яц вай из мо долаш дола хӀама де. ТӀаккха цхьацца болаш бола нах хул дувцаш, шоай юхьамаш хьа ца хьокхаш, телефонаш дувцаш хул. Иштта дош дац из, бакъ дац из, иштта арадаьккха хӀама да из яхаш, иштта уж хӀамаш хул. Уж нах ответственность йолаш нах бац уж. Иштта ма яхарий Ӏа ала йиш йолаш нах бац уж, тахан вайна бовзаш нах бац уж. Цудухьа юхьамаш хьагуш болаш, тешаме болаш, вайна хьалхабаьнна лелаш болча наха вайга хьаяхар де, цу мо долча хӀамангахьа вайга яхар де важиб да вайна. Боккъала дехар дар са, боккъала, дий хьона, вай къам доккха къам дацар. Из лазар дӀадаллалца вай цӀагӀара гӀулакх доацаш, вай цӀагӀара ара ца довлар, лорадалар, маскаш лелаяр, кулгаш дӀа-хьа ца телар. Иштта цхьа 2-3 метр юхе латташ, «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна, «Ва Ӏалайкум салам» аьлча, иштта кхоачам хургба цунна, сел юхе дӀатӀаухаш, уж кулгаш ца телаш, из моттиг йича. Дала дикадар долда вайна, Дала тӀем балех, моцал балех, уне лазар балех, Дала вай мохк лораболба, нана декъастий лорайойла, Дала Элчан уммат лорадолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.